Kami dari kelompok 5, di sini kami akan menampilkan video cara batuk efektif dengan benar. Sebelumnya, izin memperkenalkan diri. Perkenalkan, nama saya Widya Purnamasari. Perkenalkan, nama saya Sekar Widya Pratiwi. Perkenalkan, nama saya Aisyah Latul Zulfa. Perkenalkan, nama saya Tiara Inawati. Perkenalkan, saya Ida Desi Pratiwi. Perkenalkan, nama saya Aura Barmayo. Selamat menyaksikan. Boleh banget. Kenapa, Ara? Batuk terus nih. Jadi yuk kita duduk dulu. Nanti aku jelasin pas waktu duduk ya. Duduk dulu. Oke. Ara, emangnya bagian vulva hygiene yang tadi kamu pelajari itu bagian mana yang nggak kamu ngerti? Bagian yang vulva itulah yang urutan labia mayora. Gak tahu bingung. Pokoknya bagian itu pusing banget. Oh, yang labia mayora minora itu ya, Ra? Nah, yang pertama itu kamu bersihin pakai kapas ya, kapas jimat. Ya, pertama itu bersihin yang labia mayora terjauh dari si perawat itu, terus labia mayora terdekat dari si perawat itu, terus labia minora terjauh, labia minora terdekat, terus vestibulum sampai dengan anus. Nah, setiap kita membersihkan itu kapasnya diganti ya, Ra ya. Oke. Kamu kenapa, Ra? Batuk-batuk aja dari tadi. Iya, tadi juga enak banget. Terus juga batuk-batuk terus capek. Terus cara batuk kamu juga salah, Ara. Harusnya kamu itu batuknya itu tangan kamu terus lipat di sela-sela ketiak ya, Ra, terus ditutupin. Nah, batuknya kayak gini ya. Atau bisa juga dengan pakai tisu atau sapu tangan. Iya. Kan kalau kamu batuk pakai Ada juga pakai cara lain ya, Ra, pakai sapu tangan atau dengan tisu ya, Ra. Caranya itu seperti ini. Pertama, kita tutup si hidung dan mulut kita. Nah, terus abis itu kita batuk. Abis itu kita buang si tisunya ini ke tempat sampah ya, Ra. Nah, abis itu kita cuci tangan. Tapi kamu tahu nggak cara cuci tangan yang baik dan benar itu kayak gimana, Ra? Gak tahu, boleh bisa contohin nggak? Boleh, nanti aku contohin ya. Oke. Ayo. Minta tolong ya Widya, bagaimana Indah. Iya, Indah. Jadi Ara, awal-awalnya itu kita basahin dulu ya tangannya. Basahin dulu. Terus kita ambil sabun secukupnya. Kita gosok-gosok dengan jari. Sangsang jari juga, ini sangsang jari juga ya. Saya bersih. Terus kita kasih. Terus jarinya. Terus kuku-kuku jarinya juga. Sudah, kita bilas. Ya, basahin dulu ya. Itu ini punggungnya, sela-selanya mengunci,
ibu jari, kuku jari, udah keseluruhan. Langsung kamu bilas ya, Ra. Oke. Jangan lupa dikeringin pakai tisu ya, Ra. Tuang deh. Sudah. Atau kamu juga bisa ya kalau masih batuk-batuk terus, bisa pakai masker ya, Ra. Jangan lupa dipakai maskernya. Terima kasih, Widya. Terus jangan lupain ya apa yang saya sama Indah tadi ajarin, cara batuk yang baik dan benar, terus cara mencuci tangan juga ya, Ra. Baik Widya dan Indah, makasih ya udah kasih contohnya. Iya, Ara, sama-sama. Lebih baik kalau nggak fit pakai maskernya, kan takut nular sih ke teman-teman. Iya. Ya udah pakai dulu aja, Ara, maskernya. Oke. Sudah. Yuk kita pulang. Ayo. Iya, sama-sama. Makasih ya tadi udah diajarin harus cuci tangan sama batuk efektif juga yang benar. Iya, Ara, sama-sama ya, Ra. Jangan lupa dicontoh. Jadi di sini ada indikasi batuk efektif, yaitu batuk efektif penting untuk orang yang memiliki penyakit pernapasan seperti penyakit paru obstruktif kronis atau bisa disebut juga PPOK, emfisema, fibrosis, asma, infeksi paru, pasien bed rest dan pasien yang baru selesai operasi. Selanjutnya ada kontraindikasi. Yang pertama ada session pneumoraks, yang kedua ada batuk berdarah, yang ketiga ada penyakit kardiovaskuler seperti hipertensi dan hipotensi, yang keempat ada edema paru, dan yang terakhir ada efusi plora. Jadi dapat disimpulkan batuk efektif merupakan batuk yang dilakukan dengan sengaja, dilakukan dengan terencana, dilatih terlebih dahulu untuk dapat membantu mengeluarkan sekresi secara maksimal. Untuk saran, apabila batuk, gunakan dengan cara batuk efektif. Yang pertama, dengan menutup mulut dengan siku. Yang kedua, menggunakan masker. Dan yang ketiga, dapat menggunakan tisu. Dan apabila tisu sudah digunakan, jangan lupa membuang tisu pada tempat sampah. Dan jangan lupa mencuci tangan dengan 6 langkah. Sekian dari kelompok kami, kurang lebihnya mohon maaf.